Цӕгат Ирыстон архайдзӕн стыр этнографион диктанты. Акци райдайдзӕн абон ӕмӕ ахӕсдзӕн ӕвдӕм ноябры онг. Онлайн хуызы мадзал конд цӕуы адӕмон иудзинады бӕрӕгбонмӕ. Диктант ныффыссыны бар ис алкӕмӕн дӕр йӕ сӕйраг нысан ӕппӕт адӕмыхӕттыты хсӕн иудзинад парахат кӕнын. Фыццаг хатт фӕлварӕн сарӕзтой 2016 азы. Арӕзт вӕййы ӕрвылаз, сӕ зонындзинӕдтӕ дзы равдисынц Уӕрӕсейы 85 регионы минӕвӕрттӕ, суанг ма фӕсарӕнты дӕр. Диктанты уыдзӕн 30 хӕслӕвӕрды, уыдонӕй дӕс фарстайы сты фӕлварӕн цы субъектты цӕуы, уыцы регионтимӕ баст. Фӕлварӕн ныффыссынӕн лӕвӕрд цӕуы 45 минуты. Ӕппӕты фылдӕр балл хӕццӕ кӕны сӕдӕйы онг. Диктант у ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ бӕрӕг кӕны нӕ бӕстӕйы цӕрӕг адӕмты культурӕйы зонындзинӕдтӕ. Мадзалы бацархайынмӕ бацӕуын хъӕуы официалон сайт сайтмӕ ӕмӕ уым тесты фарстатӕн дзуӕппытӕ раттын.